嗨，这里是 Kenny。今天也是一样会做短的影片，我会分享几个点。今天是会比较关于像为什么你需要一个 Booking Engine System？如果你现在有很多顾客来询问在你的 social media platform 啦，我会分享这个点，就是问你是需要一个 Booking Engine System。如果你现在是有非常多顾客每天来询问Booking Inquiry 然后你的 team 在 handle 之类等等的，OK。第一个点我就是会先讲。第一个点我是会先讲，就是不够人去 handle booking inquiry from guest，因为今天你没有 booking engine system，也就代表你的人是需要 handle 你的 guest booking inquiry from 你们的 social media platform，you know 一对一，可能从你的 Facebook page 你的 Facebook Messenger、WhatsApp、Telegram 等等的 ，OK，这些都是你的 staff 需要去一个一个去对了，然后。第二，当然太过耗时间去 handle 那 guest 的 booking process from A to Z， 也就是讲今天一样，你没有 booking engine system， 你还是要问他们几时要 check in， 几时要 check out， 什么房间你要 book， 然后是什么价钱，然后你还要去 follow 那个 payment status， 然后你的 team 也是要 keep track 每一个 guest 的 booking inquiry。同时也是非常耗时间的，因为毕竟你是需要一直 manually 去看这个 guest pay 给钱了没有，reply 你了没有这些你都要一直 keep track。OK， so from 这些 timeline to handle 每一个顾客 easily take 一天或者1到3天，或 even 更加久，因为有些 guest 会直接 missing action， 然后你的 staff 又要去来回去 follow up，which is 不是很 effective 啦。OK，so 如果今天你有一个 Booking Engine System， 它基本上是可以 solve 你的 problem。第一 ，Booking Engine System 它就是24小时一直在 running 着的。今天不管你的 guest 他早上、半夜在什么时间都好，他 anytime 他都可以去你的 social media platform 做 booking。同时，你这个 Booking Engine System 它是一直在帮你赚这钱，帮你 collect 这些 booking， while 你的 staff。或者是你没有在 on duty 啦，也不需要一直 keep monitoring 你电话、你的 email、你 WhatsApp 等等的 ，OK。第二就是 promotion code system 啦，今天你是可以开自己的 campaign， 来吸引一些顾客来跟你直接做 booking。当然你也可以自己开其他的 promotion code 来 target different customer segment， 同时你也是可以 increase 你的 loyal customer 啦，因为今天你开不同的 promotion code 跟 campaign， 也就代表大家或者是所谓的 potential guest， 他都会一直留意你的 social media platform， 看你们有没有新的 promote 啦。如果有的话，他可能也是可以 anytime 给你做 booking， 拿你的 promotion code 来 enjoy 更加多的 offer 啦。OK， 当然你也是可以 track 这些 promo code。因为每一次你开一个 campaign， 你肯定是要知道，我这个 campaign A， 这个 B， 这个 C 到底哪一个是好还是不好。如果好的话，当然我还可以下一次的season 的时候再做多一轮。如果不好的话，我还可以让你再 improve 这些之类等等的，这些都是可以让你们的sales and marketing team 去 play around 啦。OK， 第三就是 self cancellation system。今天如果 Booking Engine 它有一个叫做 self cancellation system， 它已经是帮好掉很大的忙 when it come to cancellation booking 啦。因为今天很多 guest 给你做 booking 是不错的，当然也是会有 guest 给你做 cancellation 的。因为今天大家都有可能万种原因他可能跟你讲我要 delay， 或是我要 cancel 之类等等的。如果讲今天你有一个 self service cancellation system， 基本上顾客不用打电话给你，或者是 email 你，基本上他可以自己去他的 email， 或者是去你的 booking engine system 再按他要 cancel，so that system 会帮他做一个 calculation， 会讲你到底 fulfill 这个 policy 有没有？如果是的话，当然他会讲这是 amount， hotel 会 refund 你，然后如果不 fulfill 的话，当然他也是会写你拿不回这些钱啦 ，OK。如果今天你是用 Software Booking Engine， 然后你也是用 Collected by Software， 也就是说这些钱是会进去Software 的bank account。如果我是讲 guest， 他过后讲我要 cancel可不可以拿 refund 这些这些 Software 会帮你 handle。如果他是fulfill 这些你的 cancellation policy， Software 会帮你们 process refund within 14天啦 ，OK。如果讲今天也不是 collected by software， 你是 collected by third party payment gateway， 也就是说第三方的
payment gateway，然后当然 hotel 需要去 process 啊，如果 guest 他有讲他要 refund。OK， 最后如果讲今天你想要知道更加多为什么你需要一个 booking engine system 更多的话，你可以按那个 description below 和我联络，我们可以 discuss further， 所以我会给你一个对的 solution for 你啦。OK， 今天就这样子先，谢谢大家看到最后啦，拜拜。